ДӀадаханчу бӀешерах 30-гӀачу шерашкахь нохчийн литературе юкъавеана кхечарах тера доцуш билггал шен исбаьхьалле хатӀ долу, шен билггал мукъам болу поэт Гадаев Мухьаммад-Салахь. Яздан волавелла дукха хан ялале поэтан цӀе шуьйра евзина литературехь. Цуьнан кхолларалла тахана уггар мехалчарах ю нохчийн поэзехь. Нохчийн поэт, прозаик Гадаев Мухьаммад-Салахь вина 1909-чу шеран 10-чу декабрехь Нажи-Юьртан районерчу Чуьрчу Ирзехь, ахархочун Гадин доьзалехь. Гергарчу хьесапехь, 1934-чу шарахь ГадаевгӀеран доьзал Гезлойн эвла Кхелхина бахана. Оцу юьртара ворхӀ шеран школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа, 1928-чу шарахь Ростов-гӀала рабфаке деша вахана иза. Цигахь кхиамца дешна. Рабфакехь доьшучу хенахь программица йогӀучул совнах дукха литература ешна Гадаев Мухьаммад-Салахь. ТӀевирзина Ӏамийна философи, космогонихула болу белхаш. Цуьнан лерринчу тидамехь хилла немцойн философа Канта язйина «Всеобщая естественная история и теория неба», французийн Ӏилманчин Лапласа «Трактат о небесной механике». ТӀаьхьа Гадаев Мухьаммад-Салахьа ша язбина астрономихула, философихула болу белхаш. Рабфакехь яьккхина хан мехала хилла хин волчу яздархочун. Литературех, искусствох, кхидолчу Ӏилманех гӀеххьа хаарш кхолладелла цуьнан. Къеналлин къоьжачу регӀа буьххьера, къоналлин тогӀешка хьоьжуш со Ӏа, дахкарх чекх малх санна хенан кӀоргера, леллачийн сурт хӀутту делла вай схьа. Къаьсттина лепаш го суьйренан сурташ, эшаршца бирзина балхара нах, Ӏоьхуш цӀа хьаьлхинчу хьайбанийн гурташ, малх нуьро лепайо момсара ах. Шовданийн кортошка кӀентий гуллора, забарий, ловзарий гӀоттура гӀов. Мехкарша къайлаха хиш Ӏенадора, шовдане бийлара шайн далийта сов. Безамаш вай хӀетахь бийца эхь хеташ, догучу дегнашкахь лечкъабора, амма вай хӀетте а малх бузуш кхеташ, вовшега бехказло хӀоттайора. Дехачу лекхарал кӀезиг ца лоруш, боцца вай тухура вовшашка бӀаьрг, ченалахь юьллура хьаьттахь кӀа оруш, берзинчу когаца безаман хьаьрк. Латтаца кхан къоналла йиллина вайна, дистинчу хих тера йоьду и дӀа, деллараш денделла меттаха хьайна, генарчу суьрташка хьоьжуш со Ӏа. Хийлачу бахамийн баьрзнашца эца, кхочур ма вара-кха со кхийдачу дог, белхелахь хийжинчу гуьйранна хьоьца, берахь бай левзинчу берзина ког. И дешнаш яздинарг ГӀадай Мухьаммад-Салахь ву, тахана лераш денахь 10-чу декабрехь, 1909-чу шарахь, Чуьрчу-Ирзе олучу юьртахь дуьнен чу ваьлла иза, тахана 116 шо кхочу цуьнан. ТӀаккха шен дахар оьмар 64-гӀа шо долуш хаьдда цуьнан, 63 шо долуш. Иштта цамгаро лаьцна, цамгар бала хьегна чувеллинчохь дуьйна. Юьхьанца юьртарчу хьуьжарехь дешна Мухьаммад-Салахь, тӀаккха йиъ класс, ворхӀ классе валлалц вайн хӀара и школехь дешна. Цул тӀаьхьа, ворхӀ классе ваьллачул тӀаьхьа уьш Кхелхина охьабахана лаха Геза-Эвла. Цхьа луралла а хилла тӀехь, иштта оцу бахьаница охьабахана и ворхӀ класс, бархӀ класс эццехь чекхъяьккхинчул тӀаьхьа, 28-чу шарахь Нажи-Юьртара райисполкомо кечвина Ростове рабфаке деша вахана-кх иза, цара направлени елла Нажи-Юьртара райисполкомо. Цуьнан ойла жимчохь дуьйна оцу йозанна тӀегӀерташ хилла, байт язъяр, тӀаккха цо шен хенахь хӀара оьрсийн яздархой Некрасов, Пушкин, тӀаккха Лермонтов, Толстой, церан, уьш чӀогӀа ешна ву иза. Доьшучохь, цӀахь волчу хенахь, юьхьанца цо Ӏарби Мамакаевца герга лелийна, иза вевзаш хилла, чукаренаш йолуш хилла. ТӀаккха оцу Ӏарби кӀантций, Эдо-Хьаьжиций сан оцу хьокъехь къамелаш хилла, цуьнан кӀант Сулейманций, дуй хьуна, царна и хууш ду. ТӀаккха и могӀа язбан, байт язъян дуьххьара масал цо оцу Ӏарбигара эцна. ТӀаккха цо цкъа аьлла бахара Мухьаммад-Села, хьай, делахь, иштта поэзи бохуш, и могӀанаш язбеш ву-кх хьо, Ӏарби, аьлла. Хуьлий цхьа дикачу агӀор. Муха далахь а и, цамгар эр ду-кх вай, и кхетта-кх цунна и байт язъярна дӀай-схьай. ТӀаккха юьхьанца, 38-чу шарахь Бона юьртахь эццехь директор школа болх бина цо. ТӀаккха цуьнан, Баймурадов Ӏабдулсамад бохуш, директор школа а волуш, Буйнакскехь рабфак яьккхина. И доттагӀа а хилла цуьнан, Мухьаммад-Села хилла, ворхӀ шо жима а волуш. И тӀаьххьалц волуш вара, вайн хӀара шолгӀа тӀом балале кхелхина иза. ТӀаккха оцуьнан оцу Ӏилман белхаш вовшах бетташ, оцуьнан, оцу юкъахь соавтор ву иза. Цо ша боху, велха а воьлхуш, бӀаьргех хи долуш ца язйина йолу стихотворенино нехан бӀаьргех хи доккхур дац боху цо. Доккхур дац. ТӀехӀоьттина бала балхош, оцу Деле бӀаьргех хи а даьккхина цо, къа бала балха а бина цо, Абузар Айдамиров оцу воспоминани тӀехь ду иза, вайшимма дукха а хилла, Шаруддинций, хӀара вочу иштта цуьнан дийцар. И цо язйина йолу даймахке сатийсар, наха цӀе а йоцуш, цхьа а ма йоцуш, кара-кара а оьцуш, вовшашка а луш, почте гӀо дӀасакхехьуьйтуш, оцу Абузаре а кхаьчна и стихотворени. Оццул халчахь хилла и къам, оцу къоман юкъа йолу яржа а йина цуьнан поэзи хӀетахь болх беш хилла. Эццехь язйина ю цо «ЦӀен бер де» йолу стихотворени. И стихотворени, суна а моттара, охьа а хиъна, стихотворени язъян еза аса аьлча, и язлуш ю. Стихотворени язлуш яц, и кхоллуш ю. ХӀокху шен хӀинца тӀе язйина йолу стихотворени цхьа, да, дневник тӀехь аьлла-кх цо, цхьа тамашийна назман мукъамехь йоцуш, вуьшта мукъамехь йоцуш цхьа ов, ов, ов бохуш нисъелла сайн стихотворени аьлла. Ша язйина ца боху, нисъелла шен боху цо. ТӀаккха иза вайн таханлерчу дийнахь хьаьветтинчохь цо санна, нохчийн маттан, нохчийн литературин дакъа лаьцна и кхоллалуш, соьгахь цхьа а вац. 1930-чу шерийн шолгӀачу эхехь Гадаев Мухьаммад-Салахьан стихотворенеш арайиллина газетийн, журналийн агӀонаш тӀехь, тайп-тайпанчу юкъарчу сборникаш тӀехь. Сийлахь боккха Даймехкан тӀом болабелча, цо язйина мехкан лоьмашка, доттагӀашка кхийолу стихотворенеш, хӀетахьлерчу къоман поэзехь дикачарах яра. Поэтан цхьайолу стихотворенеш оьрсийн матте а яьхнера. Масала, «Герз далар» цӀе йолу поэма цӀе яххана волчу оьрсийн поэта Арсений Тарковскис гочйина, зорба тоьхна ю 1939-чу шарахь оьрсийн маттахь араяллачу «Поэты Чечено-Ингушетии» цӀе йолчу книги тӀехь. Поэтан шен дуьххьарлера книга «Стихаш» цӀе а йолуш араяьлла 1940-чу шарахь Соьлжа-ГӀалахь. Оцу хенахь дӀаэцна иза СССР-н яздархойн союзе. ХӀетахь гоьваьллачу поэта Гадаев Мухьаммад-Салахьан стихаш ерриг Нохч-ГӀалгӀайчохь евзаш хилла. 40-чу шарахь, 41-чу шарахь газеташ тӀехь, журналаш тӀехь, тӀаккха Москвахь цхьацца нохчийн поэтийн арайиллина оцу гуларш юккъехь стихаш ю цуьнан. ТӀаккха, вайна ма-хаъара, 41-чу шарахь и тӀом болабеллачу хенахь Мухьаммад-Салах поэт, яздархо, гочдархо, тӀаккха аьлла иштта билгалваьлла ву. Бакъдерг бакъ хила деза, вайна ма-хаъара, 72 эзар нохчо, гӀалгӀо оцу тӀамна дуьхьал хьала а гӀеттина, и тӀом болалучу хенахь буххьа хилла нохчий буй, 12 эзар аьлла а ду, 17 эзар аьлла, эскарехь гӀуллакх деш болчарна тӀе. ТӀаккха шозза-кхузза мобилизаци а йина, тӀаккха вайнах Сибрех буьгучу хенахь уьш 70 20 эзар нохчо, гӀалгӀо оцу тӀам тӀехь а волуш, цхьаьна а дуй хьуна, оцу тӀеман бертехь хилла-кх, передний край юй. ТӀаккха далон шорта масалш ду. Дакъа чӀогӀа лаьцна. Иза Мухьаммад-Селхех дерг аьлчи, 44-чу шарахь, вайна ма-хаъара, дуй хьуна, дерг халкъ махках даьккхина, тӀаккха шеца дечиг, пондур болуш Нажи-Юьрта цӀа ван ваьллачохь новкъахь лаьцна иза дӀавигна, дерг халкъ дигаш. Кхечу къаьмнийн яздархойн дуккха а произведенеш нохчийн матте яьхна цо. Мухьаммад-Салахьа гочйинчу произведенеша юкъахь ю Пушкина, Лермонтов, Толстой, Некрасов, Чехов, Фадеев, Исаковский, Чиковани, Джамбул Джабаев, кхечеран а произведенеш. Цо дакъалоцу нохчийн школашна учебникаш хӀиттош. Гадаев Мухьаммад-Салахьан кхолларалла теллинчара бахарехь, оцу шерашкахь цо зорбане кечйина хилла шен алссам книгаш. Даим со хьегначу ЦӀеберде гӀой, цуьнга бӀаьрг тохалаш аьтту хилахь, цигахь диънера ас бераллин той, цигахь лиънера сайн чурт а дагахь, бохуш ю иза, еха ю иза, тӀаккха илли а даьккхина цуьнах, вайна ма-хаъара. ТӀаккха и тӀулг цуьнан безамана, цуьнан дош кхочушдан, юьртахочо Саидов Нажмуддис вайна дуьххьарлера тӀом балале 94-чу шарахь боьхна. Цигахь болуш бу иза, тӀаккха адам гулло цигахь бӀаьста гурахь, дуй хьуна. Дешархой, студенташ, артисташ, тӀаккха иштта цхьацца литературица, йозанца бала берриш богӀу. ТӀаккха Ӏаламате доггах Ӏалам хаза а ду цигахь. Билггалле, дуй хьуна, цуьнан бералла дӀаяхана меттиг ю иза, ден-ненаца оцу отарахь Ӏийна иза. Оцу философехь, тӀаккха марксистский философехь, тӀаккха цхьацца астрономия, оцу Ӏилман тӀехь, дуй хьуна, дика къа хьегна цо. ТӀаккха и белхаш, шен Ӏилман белхаш цо Ташкенте, Тбилисе, Бакох, Киеве, Минске, Москвах, Ленинграде иштта дӀасакхехьийтина бу. ТӀаккха цунна жоьпаш даьхкийтина. Амма бакъ ду, хӀо Мухьаммад-Селаха хӀара, и цуьнан и накъост, и Ӏабдул-Самад воцург кхин а цуьнан го боцу дела, и гена далийтина дац цуьнан Ӏилманца долу хӀума. Дуьхьал далийна, хьо бакъ вац, ахь лелорг хьашт доцург ду ала меттиг ца хилла, Ӏедало шен уьш къобалъеш яра, яцара аьлла ца Ӏеш, къа цо чӀогӀа хьегна. Оцу байташ тӀехьий, оцу Ӏилман тӀехьий. Тахана и йоза деша йиш йолуш ду, вайн хӀара академи бахьана долуш, хӀара ши том араяьлла. Цо хьадисехь оцу хенахь Мухьаммад-Салахьа хьалаайбина философский хаттарш тахана а жоьпаш каронца, тахана а актуально ду аьлла яздинера цо. ТӀаккха дуккха а хӀуманаш оцу философский оцу тӀехь ша тӀе а кхиира. Со инзар волуш верг, со цец волуш верг хӀун дара? Со физик ву бохуш лелаш ву, хӀинца 70 шаре гӀоьртина ву. Цуьнан оцу музейхь ю и киншка, по астрофизике киншка ю. Оцу киншке тӀехь хӀора агӀон тӀехь цо кӀел сиз хьоькхуш, оланций оцу поля тӀехь шена хетарг яздеш, тӀехь бина болу болх сайна гича, сайх яхь хийтира суна. Суна тахана балур бацара и болх. Иза вуза чекхъяьккхина а ца хилла, иза ша тӀаьхьа рабфак яьккхина цо Ростовехь. Иза таханлерчу дийнахь тоьшаш болу берашна тӀехьаьжча, царна хуур дара, и мел хала ду, царна тӀекхача, мел хала ду, цхьаннена дуьнен тӀехь дагадеана доцург, цхьа а тӀекхиа воцург, тӀе а кхиа иза охьадилла. Цо шен белхаш массо а Ӏилманчашка дӀакхайкхийна, философский белхаш. Цо шен белхаш массо а академешка, вайн оцу армянский академехь, даиманах на вечное хранение олу цо, хьаэцна бу цуьнан и оцу картина мира. Соьга дукха ма ала аьлла, иштта хьо физик хилча, таллахь цуьнан, цо хӀоттийна картина мира аьлла. Ас цхьа статья язъян гӀоьртина со цунах лаьцна. Цу хенахь, 50-х годашкахь кхоьллина долу картина мира академешка кхоьллинарг тахана шир делла, хӀунда Ӏилма кхуьуш ду, цундела ас оцу тӀехь яздина, И цо язйина белхаш церан мехалла хӀунда ю? ГӀараваьлла волчу поэт, писатель, философ, вайн стага и белхаш язбина дела, церан мах бан бац. Иштта хьал ду, тӀаккха аса-м и цуьнан 100 шо кхаьччул тӀаьхьа кхидӀа хӀун болх бира те, бирий те аьлла хеттачунна хаийта боху, тӀаккха оха академехь цхьацца вайн таро йолу нах тӀе подключить бина, конкурс дӀакхайкхийнера. Уггар гӀоле произведени Ӏилман болх. Оха Гадаевх лаьцна, Хован кхолларех лаьцна конкурс дӀа а кхайкхийна, шо а делла царна тӀехь болх бан. Ӏаламат дика, пайдена гӀуллакх хилира цунах. Астрономехула болу талламаш лелош вара иза, амма царах цхьа а гӀуллакх кхочуш ца хилира къинхетам боцучу кхолламо. Юкъах даьккхира дерриг. Мухьаммад-Салахь сиха амал йолуш стаг вара. Цкъа цунна шена а ца тоьара собар, ойланна хьалха синхаамаш бовлар нислора. Нохчаллица доьзна ду цуьнан шадерг дахар а, и кхолларалла а. Нагахь санна масал далийчи, 33-чу шарахь сан воккхахволчу девешина ялийна зуда а йолуш, нускал керла долуш, синкъерамана кегийраш гуллуш хилла-кх, цига веана ву иза алара. Сан дейиша дийцара иза тӀаьххьалц. 90 шарахь сов иштта ехира дейиша. ТӀаккха оцу чохь оцу кегийрашна оьшучунна Ӏуналла деш и сан дейиша а хилла. Иштта веана, дешичийн нускал далийна аьлча веана жима стаг, 24-5 шо долуш жима стаг ву-кх, ма хӀумма ца хетахь. ТӀаккха и синкъерама гӀара-гӀовгӀа цхьа жима лагӀ елчи, ма хӀумма ца къамел доладо бахара иштта юкъа оттуш. ХӀо дуьнен чохь нохчий санна оьзда а долуш, доьналлиций а долуш, динций, яхьций, юьхьций а долуш, гӀиллакхций а долуш, комаьрша а долуш къам дац аьлла, хабар доладо бахара. ТӀаккха иза волавеллачу хенахь гена валале, ну, хӀорш юьртара нах бу, берг вовшийн бу, цхьа кегийраш бу, и синкъерам гӀовгӀа алсам яле, окхунна саца везаш нисло бахара. Юхара соцуш хилла, юха лагӀ елина-кх и гӀовгӀа, синкъерам гӀовгӀа аьлча, хӀокхо юха дӀадолош хилла. Юха шозза-кхузза иштта ша юкъах ваьккхича, ма хӀумма ца элира бахара, синкъерам кеп йоха йойла ма дац. ХӀей, соьга ладогӀа, хӀара важа боху хилла дац. ТӀаккха ма хӀумма ца элира бахара, суна-м и хуийца, со-м шуна дуьйцуш воллийца иза, элира бахара. 24 шо бен доцуш волчу Мухьаммад-Селах хӀетахь и хаа бан дуьйцуш хилчи, вайна тахана дуста йиш ю-кх вайн. Цул тӀаьхьа вай Германица тӀом лайна, вай махко дуй хьуна, боккхачу махко санна, Сибре а лайна, цигара цӀа а баьхкина, цул тӀаьхьа ши тӀом лайна вай, тахана дуьненан еа маьӀӀехь дуй хьуна, дийцаре дина къам ду вай. И тӀемаш важа а бахьана долуш. Тахана Европа, Америка нохчий кхачанца меттиг дукха ян яц, бовза а бевзаш, къоман цӀе ма яьккхинехь, бовза а бевзаш. ТӀаккха тахана вай дустийла ю-кх, Дала мукъалахь дуй хьуна, вай Дала динций а кхоьллина, тӀаккха гӀиллакхций а кхоьллина, тӀаккха комаьршонций а кхоьллина дуй хьуна, дуьнен чохь тахана муьлххачу а къомо мукӀарло дан йиш йолуш, даа а деш къам ду-кх вай. Бех дӀахьийзийнехь а, доцург вайна тӀе а ца летта, оцо гойту дуй хьуна нохчий динций, яхьций, гӀиллакхций хилла хилар. Ца хиллехь а, вайна дуьхьал баьккхинчу ницкъо тоххара лар, цӀе яйина хила тарлора-кх вайн. ТӀаккха тахана Делан къинхетамца дуй хьуна, коьртехь долчу Ӏедало кхачам боллуш къахьегар бахьанехь дуй хьуна, вайн йозанца дерриг а, яздархошца дерриг а дуй хьуна, хаза цхьа новкъа даьлла а ду, тӀаккха гӀалахь дуй хьуна, ураман цӀе а тиллина Мухьаммад-Селах дуй хьуна, ярташкахь хьалхо а тиллинера. Цо ша вовшахдиттина йоза, и мотт, йоза, лар вайна йисна, цо и кош ма ца даьххьий. ТӀаккха тахана ишколехь болчара, институташкахь болчара цуьнах дезар эцчи, вайн мотт хаар тӀехь совдийр дара-кх вай. ХӀума аьлча ца хааро галдоккхуш дац, ала ца хааро галдоккхуш ду аьлла ду цуьнан. ТӀаккха иза оцу йозанаш тӀехь ХӀинца ала хууш аьллий те аьлча, вайна кхин дехьа йоцуш, говза бийцина кара бу-кх вайна цо безамах берриг а, халкъах, махках лаьцна яздечохь, доттагӀашка аьлла яздечохь, цуьнан оцу хӀора байт тӀехь бохург санна, иза гучудолу вайна. Нохчийн литературин каре къегинчу агӀонех цхьаъ ю Гадаев Мухьаммад-Салахьан кхолларалла.